Bang hangin Tuiphumpa John in a nungzuite Jesu kiangah hih thu va dong un, nang pen a hong pai ding pa na hi hiam? Tua ahih kei leh a dang na lamen lai ding ka hi uh hiam? Ci-in dongsak hiam? Hih dotna zong dotna thuthuk mahmah khat hi a, a ngaihsut huai, a telhak thu khat mah ahi hi. In bang hangin ah John in a thongkiatna pan ah a nungzuite sawl in ah Jesu Khazih va hopihsak, nang pen hong pai ding pa Messiah mah na hi hiam? A dang ka na ngak ngai uh diam? Bang hang John in ci mawk hiam? A thu pen bang, tua John tektek in ah Jesu Khazih a, tua ma kha bangzah lai hiam khat, a kum in kai nai lo ding hi. Tua ma kha bangzah lai hiam khat a tui a phum tektek ahi ve. A kha zong a kai liang kai bek kha mai ding, sawt nai hi lo, tui phum in ah, a tui phum khit ciang a, Pa Pasian vantung panin pau a, Kha Siangtho vakhu bangin kumsukin Jesu tui panin ah hong thoto, tua pen ama i khut tung tenga, ci mai ni, ama tunga, ama tungtawn a thupiang hi. Pasian a pau zong za kha mai ding. Tua ciangin ah vakhu, Kha Siangtho vakhu banga kumsuk a, Jesu lianga a kingaksuk zong mu ding hi. In tua khitte bang, tua a tuiphum bek hi lo in ah, bangci mipite khempeuh kiangah, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci-a a kawk tektek, a tel luat tektek hi napi, bang hangin tua zawh a sawt lo het lo ciangin ah, a nungzuite sawl kik a, nang hong pai ding pa mah na hi hiam, a dang ka na lamen lai uh diam, cisak mawk hiam, ci. Tua dotna ahi hi. Tua hi in dotna hoih i cih mah bangin ah, ama i, a tua mah a sawt lo nai lo a, Jesu tektek tui a phumpa, Pasian aw a za, tua khit ciangin ah, Pasian leitung mawhna puakhia Pasian tuuno cih tektek, a ci a, a gen tektek pa, kei nunga hong pai pa, kei sang lian zaw tham hi, a khedap khau sut ding nangawn in kilawm keng a ci pa in bang hangin ah, nang Messiah mah na hiam, ci mawk hiam, bang hangin um lah hiam, cih dotna hi. In hih thu tawh kisai i et ciangin ah, ama John i lampang pan pen tua banga dotna a dot theih ding, a dot theih nading a, thu hoih ngaihsut huai thu pawlkhat om takpi hi. Khat in ah bang hiam cih leh, tua hun lai in ah, Topa Jesu dan a, kei Judah kumpi hi, kei Messiah hi ci a, makai a, Rom ah a lehdo ding a, a kipan mi tampi om hi ci in ah tangthu theiten gen uh hi. Lee Strobel bangin a genna ah, kum zalom khatna sung bekbek ah Jesu hing ci a thahna a thuak mi 40 bang om hi ci in ah aman gen hi. Tua hi, tua bang ahih leh Topa Jesu te hun lai, John te hun lai in ah zong, midang zong pawlkhat om ahih ciang a, Topa Jesu pen ahi mah hiam ci a khatvei a confirm taktak nuam zong hi kha thei ding hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua khit teh bang zong hi thei lo lai ding hiam cih leh, amah pen thongkia hi in ah, a thongkiat zawh bangtan hiam khat hi khin, a pualam ah bang thu taktak piang hiam cih tam tel lo. Tua a tel loh bek hi loin, a den a i cih mah bangin ah Jesu ka hi cih dan a, Messiah ka hi a ci zong a dang pawlkhat om ahih ciang a, tua tengin amah lah thong sunga om tinten khin khat, thongkia khin khat ahi tawh, a pualam thu lah tam zak lo, tam theih lo, a pualam ah lah a zak sunsun tua dan thuging khawng om ahih ciang tua hang a zong a dongsak hi kha ding hi. Tua ciangin ah, ama tua hun laitakin ah John a kipan ci ni, a kuamah ciang nungzuite tektek in ah Topa Jesu a sih ma ciang bek hi lo, a sih khit nangawn ciang, van kah ding a kithawithawi ta ci mai ni, tua hun ciang nangawn a lamet uh bang hiam cih leh, kumpi, tua kumpipa in ah a galte uh Rom te lumlet mang ding, galkap tampi hong nei ding cih tua a lamet uh ahi hi. Ahi zong a, Topa Jesu hong pai ciang a galkap la nei hiau lo, galdo ding cih dan peuhmah la thu om hiau lo, galkap la nei lo, galdo nading la om lo, galvan ding kaikhawm cih la om lo ahih ciang a, amau i lametna, amau ngaihsut tawh na na kituak het lo ahih ciang a, tua hang mahmah zong John in ah, khatvei ahi mah hiam ci a confirm nuam hi kha ding hi. Tua khit teh, tua bang a John in a dotna, a dot khelkhelna zong ci mai ni. Amah pen thong sung pan a, a suakta nawn khol lo ding, si ta kha ding, mate, Thong kia suak ding, amah thong kia leh a nungzui tengin kua zui mawk ding? Ama i disciple, John i disciple teng, a nungzuite a ding a lungnuam lo hi kha ding hi. Kei om nawn lo ding ka hih manin ah, tun kua na zui ding uh hiam? Aw, tua Khazih hong pai ta hi ven, amah na zui un ci a, Khazih hong pai ahih lam thei le tua na zui lel, na zui ding uh hi teh cihna tawh khatvei a nungzuite i a ding mahmah a, Jesu Khazih kua hiam ci a confirm sak nuam zong hi kha thei ding hi. Amah pen i gensa mah bangin thong kia hi a, a suakta dingah zong kilamen khol nawn lo kha ding. Tua hun laitak si bel si nai lo. Ahi zongin ah, a sih nading thu zong bel om nai lian lo. Ahi zongin thong kia. Tua hi in ah, amau lah tua hun laitak a John hong pai nungzui nei, Pharisee-te zong nungzui nei ciat uh, Jesu hong pai nungzui nei, Judah rabbi-te in amau nungzui ciatciat a nei uh hi in ah, tua lakah John in zong nungzui nei. Ahi hang John tuiphumpa in ah, kei nungah hong pai ding pa kei sang lian zaw, a khedap khau phel ding nangawn kituak keng. Aman note Kha Siangtho le mei tawh hong tuiphum ding hi ci cia. Ken note tui tawh hong phum ing, ahi zongin aman note Kha Siangtho le tui tawh, mei tawh hong phum ding hi ci. Tua cia, kei om nawn lo ding ka hih leh Kha Siangtho le mei tawh hong tuiphum ding pa na zui vo ci a. Tua nungzuite in ah koimah dang kithehthang, koimah dang tung lo a, Jesu kiang a tun nading uh a deihna hang zong hi kha ding hi. A cihzah khat in ah, a hih theih luat nading thu bang om lai hiam cih leh, Johan a kithah khit teh, a ngawng kitan a kithah khit teh, a nungzuite in Johan luang la uh in ah phum uh, vui uh, a vui khit uh teh kuamah dang kiang pai lo in Jesu kiang pai takpi uh hi. Tua hi in, aw, amau i makaipipa, tuiphumpa Johan om nawn lo ahih ciangin Jesu kiang pai uh. Bang hang Jesu kiang pai uh? A makaipa in a sih ma in ah, hih pa hi na zuih ding uh, Messiah, thei un ci a, a hoih tak a na confirm sa ahih manin a zui thei pah uh hi kha ding hi. Tua hi in, tua bilbial teng hangin Johan in a theih loh man taktak sangin ah, a nungzuite a ding a confirm maw, ahih kei leh a thuging tuamtuam a ven nading maw, tua ciang amah mahmah in zong bel galkap tampi tak a nei kumpi ci khawng lamen kha pian a telsiang zo taktak lo. A thongkiat zong lah sawt pian ta cih khawng tua ciangin a Jesu Khazih lah a tuiphum khit a kipan mu nawn kik khol lo zong hi kha mah hi ding hi. Tua hang bilbial teng zong hi ding a, a dang thu, a dang a hang zong om kha mah hi ding. In tua bang teng tawh Topa Jesu pen hong pai ding Messiah taktak ahi hiam ci a dong ahi hi. In Topa Jesu in a dawnna lungluthuai mahmah pawlkhat om lai hi man tawh khan gen sawm vet ni. Topa Jesu in a dawnna bang ci hiam ci tua Johan in nungzuite kiang hi mah ing ci het lo. In tua bang ci ding hiam aw, hi mah ing ci lian het loin ahi zongin na muhte uh gen un, bang ci hiam ci leh Luka lian 18 a neu 18, Luka lian 7 a neu 18 pan simsuk le hang i kimu thei hi. Bang ci hiam ci leh mittawte in khua mu hi, khiabaite lam pai hi, miphakte in ah damna ngah uh hi, bengngongte in khua za uh hi, misite tho hi, mizawngte tungah lungdamna thu kitangko hi, ci-in va gen un ci ziau. In tua pen hong pai ding Messiah hi mah ing ci a, hi mah ing ci a kam tawh a kipsak lian lo hang a thu tawh a kipsak ahi hi. Bang hiam ci a tua hun laite in ah thuciam lui thei mahmah lel uh ahih manin tua pen kicing hi. Topa Jesu in ah Isaiah a lian 35 a neu 4, 5, 6 pan a hong khoh diak hi a, tua khit teh Isaiah a lian 61 a neu 1 le 2 zong, tua zong gawm hi leh kilawm hi. Isaiah a lian 35 a neu 4, 5, 6 na tengah en le hang bang kimu thei hiam cih leh a diakdiak in ah, mittawte in a khua mu ding, bengngongte in a khua za ding, khelbaite lam pai ding cih tua thum teng kimu hi. Tua thum teng le a dang khat bang kimu beh hiam cih a neu 4-na ah, tua Topa in, ahih kei leh Pasian in a galte tungah phu la ding a, a mite suahtakna pia ding, a thongkiatna uh pan, a saltanna uh pan suahtakna pia ding ci-in a neu 4-na hong gen hi. In ahi zongin ah Topa Jesu in tua mun teng khoh hi napi, Johan a gen kiksakna, a nungzuite a sawl kikna ah Pasian in ah a galte thuk kik ta ding, thuk kik ding cih hong khoh lian lo e. Topa Jesu in tua pen pasak lo, melh ci ding hiam, tua pen gen lian lo. Tua khit teh thongkiate suakta ding, ahih kei leh saltangte suakta ding cih zong gen lo. Tua tegel gen lo, tua tegel khit lian pan a hong panin mittawte in khua mu e, bengngongte in khua za e, khelbaite lam pai e, tua teng va gen vo ci gensak. Tua in ah Johan zong thu tampi tak hilh ding hi. Tuate a gen ciang Johan in bel thuciam lui, Messiah pai nading tawh kisai Isaiah i genkholhnate thei lo ding ahih ciang, aw, mittawten khua mu, khebaite lam pai, miphakte in ah damna ngah, tua ciangin ah bengawngte in ah khua za. Pasian i thuhkik hun, mate, phulak hun tung nai lo ding hi ding ahi ve maw, tua hong gen het lo. Kei zong ka thongkiatna pan suakta het lo ding ka hi maw, si ding hi ngel ding ka hi maw, thongkiaten suahtakna ngah a cih lian hong gen nai lo, ci pah kha ding hi. Topa Jesu in tuate gel na gen nai lo hi. Bang hang hiam, bang hang a na gen nai lo hiam cih leh a hun tung nai lo. Bang hun? Topa Jesu hong pai kik a, a gal teng khempeuh vek un ah long mang ding a, lumlet mang ding a, tua khit ciangin ah phu la ding ahihna maw, tua ni tawp ni hun hong tung nai lo a, Topa Jesu leitung mi mawhnei khempeuhte a ding a, a si ding a hong pai phot ahihna, phu la ding a hong pai hi nai lo a, mawhmaisak ding a hong pai ahihna maw, tua hi phot ahih manin tua pen Johan tungah zong a hilh kawm. Johan, nang pen tua na thongkiatna pan suakta kei ni ci, thongkiate suahtakna ci khoh lian lo se maw, phulakna khoh nai lo se, ahi hang kei pen Messiah mah hi ci a dawnna in ah, mittawten khua mu, bengawngten khua za, khebaite lam pai ci a tua teng tawh a dawng a na hi hi. Johan a dingin ahi a leh, aw, suakta lo ding ka hi maw, aw, phulakna om nai lian lo ding hi ding maw, ahi a dang teng om, Messiah hong pai khin nuam ing ei, ahi hangin ah tua phulakna le suahtakna ngah kul lai in ci ci a, a lametna a khiam nai lo ding ahihna zong hi tengah mu thei pah hi hang. Tua hi in Topa Jesu pen Johan in a theikhial hi lo hi. Deihna pawlkhat nei le tua hun laitak thupiang pawlkhat hangin ah nang hong pai ding Messiah mah na hiam ci a a nungzuite a dongsak hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.